Velkomin í Icelandic Immersion, comprehensive Icelandic for Icelandic learners. Góðan dag og verður velkomin í þátt númer 76 af þessu hlaðvarpi. Í dag datt mér í hug að tala eitthvað sem að ég hef óbeint fjallað mjög mikið en hef aldrei talað kannski beint stærri myndina eða grófu hugmyndina. Þetta tengist tungumálinu yfir höfuð. Þetta eru náttúrulega þættir þar sem að ég ætla að fjalla menningu Íslands og hluti sem tengjast Íslandi og kannski íslenskunni og þetta fær að fara í þann flokk. En ég ætla þá kannski að tala aðeins ástæður, frekar en ástæðurnar, því ég get ekki beint sagt hverjar ástæðurnar eru, fyrir því að íslenskan svona gömul og hún eða gamaldags, eða jafnvel mætti kalla hana íhaldssama. Það nokkuð óþægilegt að nota orðið íhaldsamt, því það svo mikið notað til að tala pólitík, en íhaldssemi alveg nokkuð skýr hugmynd að vilja halda í eitthvað. Á ensku talað að halda einhverju við þannig að það haldi áfram að vera eins, to be conservative. En íslenskan það og hefur verið eiginlega alla tíð. Þannig ég ætla að stikla á stóru og kannski bulla upp einhverjar staðreyndir sem tengjast þessu viðfangsefni. Ef við pælum í stóru myndinni, í stóra samhenginu á bakvið þróun tungumáls yfir höfuð. Því tungumál þróast. Það alveg klárt mál að við í dag tölum öðruvísi mál en við gerðum fyrir 50 árum, 100 árum, 150 árum. Og þá ég ekki bara að tala við sem við Íslendingar, heldur við öll í heiminum tölum á einn eða annan máta öðruvísi en við gerðum fyrir nokkrum áratugum síðan. Og það ekki vegna þess að það gerðist eitthvað nýlega sem að veldur því að núna tölum við öðruvísi. Þetta bara það sem gerist í tungumálum. Við kynnumst einhverju nýrri hugmynd eða við förum að hugsa nýja hluti sem við höfum kannski ekki hugsað svo mikið áður. Samfélög þróast, uppfinningar verða til og mismunandi menningarkimar verða kannski til og fólk fer að kynna sér þá og tileinka sér. Í þessu síðasta dæmi mætti kannski tala menningarkima eins og ákveðina kynþátta, jafnvel kynhneigða, eða jafnvel bara jafn einfalt og að tala að það verði til ungmennamenning, svona unglingamenning, en það hefur ekki alltaf verið til. Þannig, já, hvert samfélag, hvert tungumál hefur þurft að taka einhvers konar ákvörðun. Þau standa frammi fyrir því að skoða, ætlum við að fara þessa leið og tala á þennan nýja máta eða einmitt ekki. Ætlum við að taka upp nýtt orð til að eiga við þetta fyrirbæri sem við vitum hvað eða þetta glænýtt fyrirbæri, eða ætlum við að halda okkur við gamla mátan eða nota gamla mátan til þess að tala það sem nýtt.
Og þessi ákvörðun sem tekin alltaf tengd skoðun samfélagsins. Ef samfélagið mjög ungt og sér ekki endilega styrk sinn í því að halda í það gamla, þá tekur það upp nýtt mál og öfugt. Sum mál þróast og breytast mjög hratt og önnur mál gera það ekki. Kannski vegna þess að sum mál eða sum samfélög eru íhaldssamari en önnur. Enskan til dæmis ekki mjög íhaldssöm. Þú getur fundið uppruna fullt af orðum í ensku sem eru alls ekki frá þeim þjóðarbrotum sem mynduðu England. Heldur taka þau upp orð sem koma frá latínu eða grísku eða frönsku eða þýsku, jafnvel hollensku, jafnvel kínversku og svo framvegis. Enskan mjög gjörn á að breyta sér og taka upp ný orð, á meðan íslenskan það alls ekki. Það ákveðin íhaldssemi sem liggur að baki íslenskunnar eða allavega íslenska samfélagsins sem talar vissulega íslenskuna. Og það þá kannski málið. Kannski íslenska samfélagið bara mjög íhaldsamt. Ég myndi færa rök fyrir því að í pólitísku samhengi að þá sé Ísland það ekki, en ég myndi segja að við séum það þegar það kemur að þessu tungumáli. Ég held ég ljúgi því ekki þegar ég segi að íslenskt samfélag sér íslenskuna sem einhvers konar sameiningar tákn. Íslenskan þetta leyni tungumál eða litla tungumál allavega sem nær enginn í heiminum talar. Samkvæmt skilgreiningu íslenska míkrótungumál því það eru svo fáir sem tala það. Og íslenskan nýtur svipaðrar virðingu í augum Íslendinga, svipað og hvað ætti maður að taka sem dæmi? Kannski eins og krúnan eða konungsfjölskyldan í Bretlandi, þó það sé kannski langsótt að tala það þannig í dag, eða eins og hvernig bandaríski fáninn upphafinn hjá bandaríkjamönnum. Að það sé litið til þessa, og þá núna fer ég að tala aftur íslenskuna, sem sameiningartákn fyrir þjóðina. Þetta hefur víðtæk áhrif á framvindu og þróun málsins. Það sem kannski liggur því stærst að baki að þetta sé staðan á íslenskunni það að íslenskan á sér ákveðin gullin staðal. Þó við kannski hugsum ekki svo mikið það í dag, en miðað við það sem ég hef náð að sjá í mínum grunnu rannsóknum, það sem ég hef ekki kynnt mér það svo mikið, þá virðist það vera raunin að þegar Íslendingar fóru að læra að lesa í meira mæli og fóru að skrifa þá samtímis, að það var mikið úr því gert að reyna að halda málinu eins líku því máli sem finnst í Íslendingasögunum. Fornbókmenntir Íslendinga eru mjög mikilvægar og hafa verið mjög mikilvægar fyrir Íslendinga í mjög langan tíma. Þegar við vorum vanþróuð þjóð og ríki og við vorum í rauninni allt fram að 20. öldinni, þá var lítið pláss til þess að stunda listir nema þá að
nota málið til þess. Við vorum ekki það rík að við gátum farið að búa til mikla skrúðbúninga og þróa íslenska vefnaðarlist. Við vorum ekki með liststofnanir sem gátu stutt eins og listmálara. Þannig við eigum ekki langa listasögu í þeim skilningi. Og hver þjóð á sér að sjálfsögðu einhvers konar þjóðlaga arf, en sá arfur er þá ekki djúpstæður eða allavega ekki þannig að það sé til mikil menning fyrir hljóðfæratónlist á Íslandi. Allavega miðað við flesta aðra staði í Evrópu. En við áttum tungumálið og við áttum sögurnar okkar og við höfðum ritað þær niður á mjög ákveðin máta. Þannig þegar málið var orðið fast í sessi, eins og í Íslendingasögunum, þá héldum við okkar máli við þannig að við gætum haldið áfram að geta notið þeirra. Þannig voru til dæmis prentsmiðjur á Íslandi sérstaklega búnar með ákveðnum búnaði og ákveðnum bókstöfum sem önnur mál voru ekki með eða nota ekki, þó þessi mál hafi kannski verið með þessa bókstafi í sínu ritaða máli áður en prentsmiðjurnar komu. Þannig er íslenskan til dæmis ennþá með bókstafinn þ sem er ekki að finna lengur í ensku. En ef þú lærir fornensku, þá myndu sjá þ blasa við. Og þá erum við sömuleiðis með eð og svo alla kommustafina okkar, eins og á, ó, í, ú og alla þessa stafi sem birtust vissulega líka í Íslendingasögunum. Þannig í hvert skipti sem að það kom kannski upp sú freisting að fara að tala öðruvísi, að kannski komi einmitt ný uppfinning, ný hugmynd sem ekki var til áður og Íslendingar áttu að sjálfsögðu enga leið til þess að lýsa þessu fyrirbæri sem var ekki til fyrr en á þessari stundu, að það var tvennt í boði. Annað hvort að taka upp þetta nýja orð og segja þessi skrýtnu hljóð sem saman tákna þetta fyrirbæri, eða við getum notað tákn og orð og kunnuleg hljóð til þess að útskýra hvað þetta fyrirbæri er, hvað þetta fyrirbæri þýðir. Og þá nota orð og hljóð sem er að finna í forna málinu okkar. Ég hef áður talað orð eins og tölva, þar sem við blönduðum saman tveim fornum hugmyndum sem er tala og völva, að það verði eins og einhvers konar galdrakona eða spákona sem vinnur með tölur og að það sé það sem tölvan er. Þegar símar fóru að tengja saman bæi þannig að þú getur talað inn í eitthvað tól heima hjá þér og einhver sem býr langt í burtu heyrir í því sem þú segir, vegna þess að það var þráður sem tengdi bæina saman, þá köllum við það síman. Því sími er fornt orð fyrir þráð. Ég held að þetta sé helsta ástæðan fyrir því að tungumálið er jafn furðulegt og það er, hvað það eru gömul orð sem að enn er að finna í málinu. Það er vegna þess að við erum að halda við og halda á lofti einhverju tengingu við fornu textana okkar.
Þetta væri þá svona svipað og ef allir enskumælandi aðilar í heiminum myndu gerast sammála það að enskan sem Shakespeare skrifaði væri hinn fullkomna enska, að það væri helgidómur og að öll enska sem komi í kjölfarið skuli vera eins og enskan hans, þá væri enskan allt öðruvísi hljómandi í dag, þó það séu nokkrar aldir síðan Shakespeare var á lífi, að þá myndi hún samt hljóma talsvert mikið eldri og það væru kannski að finna mjög mikið af furðulegum orðum í daglegu tali og við myndum kannski mynda setningarnar okkar öðruvísi á ensku ef sú væri raunin. En núna þessi þróun eða freisting til þróunar enn meiri heldur hún hefur verið nokkurn tíma áður, því heimarnir okkar, þessara mismunandi landa og þessara mismunandi mála, eru orðnir tengdari heldur en nokkurn tíma áður vegna internetsins. Það koma upp tækifæri til að tengja málin og kannski nota erlend orð til þess að lýsa nýrri hugmynd sem að engum innan til dæmis íslensks samfélags hefði dottið í hug að tala allavega ekki í þessum hugtökum, eins og woke eða gaslight, eða ef við förum í eldra mál að tala yeet. Hvernig eigum við að þýða þetta á íslensku? Kannski gengur það bara ekki og við förum að nota orð eins og að make sense, sem vissulega raunin. Það verður spurning fyrir samfélagið sem það verður á næstu árum og áratugum. Mun samfélagið taka erlend mál og erlend orð meir í sátt heldur en það gerir í dag eða hefur gert á síðustu öldum? Eða mun málið halda áfram að vera jafn íhaldsamt og það hefur verið, þannig að tengingin við fornu bókmenntirnar okkar sem við getum enn þann dag í dag einhvern veginn lesið haldist? Því get ég ekki svarað og líklega engin annar heldur. Það verður bara að fá að koma í ljós. En þetta hefur þá kannski sett smávegis í samhengi fyrir þig af hverju málið svona sérstakt og gamalt. Það vegna þess að við ákváðum að halda því við, frekar en að sleppa tökunum á því. Það væri hægt að tala fullt af atriðum þessu tengt í fleiri klukkutíma, en ég ætla að láta það vera og halda þessu bara svona sem grunnu yfirliti heldur en sem einhverri almennilegri, ítarlegri umfjöllun. Þannig, ég ætla ekki að hafa þetta lengra í dag. Ef þú hefur náð svona langt inn í þáttinn, þá þakka ég þér fyrir að hlusta og þangað til næst. Takk og bless. Hello again, it's me. Now in the wrong language. I just wanted to let you know that if you're interested in seeing a transcription of this episode that you just listened to, or any of the other episodes, then that's available to you through my Patreon page. That's going to be within the Linktree link that you're going to see in the description of this episode. So if you're interested in finding the Patreon page, the Facebook page of the show, or even my teaching page on italki, then all of that's going to be found underneath that little umbrella that is the Linktree link there. So don't be shy, click away. Thanks again for listening, and hope you'll come again. All right, take care.